Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq yif nga laq laer tser mr-eu garkawv mae. Daefzir yif nga laq laer tser mr-eu jeq keuvle ngae yif nya ma laq? Jarlif lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser-awr tser mr haw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq haw-awq laer aer-eu mae. Ngaeq-aer tser mr-euq nar, ngaeq-aer parmuiq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer yawqjawr navluf aerghaqni tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-eu mae. Aerkhawf, tiqpov tiqnav yawqjawr yawqnavluf navmaqtser shaqdzaeq-eu aqcawq kharngeur-eu ghaq yadaq-eu navmaqtser khavdzaeq-eu tser mr-eu jeq-anr yadaq-eu mirnae, yawmuiq-aer maqshar noeq ganr-aer maqlaejae nar maqgeuf nya-a. Maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq aqcawq navmaqtser yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer hawsher. Myavnav-eu jeq hawr-eu yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq kharjav gar maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq hawr-eu yawhaiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Yawqghaq navluf tser mr-eu gar yamawr-eu mae. Sanqbof jawryaq-anr ardar bidavler paq-aer nya nga laq laer tser mr-awr nae taef-aer ardar bidavler-eu mae. Mrmyawq keuka kharngeur-eu jeq tser mr-awr nae taef-aer bidavler-eu, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq-aq, ngaeq-aer tser mr-awr bidov lar-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr-eu jeq-anr yapuq yamawr-awr yabi tser mr-eu mae. Tser mr ngae heu smr jeq mawrlar-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, yawdmq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawdui. Smr jeq tiqjeq-aq, yawdeur mae. Tser mr hawngae heu smr jeq yamawr-eu mae. Tser mr-eu jeq keuvle ngae, maqlaeq khmq dan taq-euq mirnae, maqdaq coer-aer Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr byan nya. Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw huiqdzaeq manrdzaeq lar paq-aer ghae-eu tiqjeqpaq tiqgar paw tanqtov taq-euq mirnae, maqhuiq maqmanr lar nya, maqhuiqdzaeq lar nya. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav lof-aer tser mr-eu jeq keuvle ngae, laeqhmq dan taq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer mrnya-eu mae. Tser mr-eu jeq-aq, aqdui-euq gharduq yawmuiq-eu cawq pyeuf-awr, kharngeur-eu jeq maeqnaeq laf nya-eu mirnae, teunav nav-aer noeqdoer-awr guv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur-a. Pawrluv Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr yawqhar yawqha tser mr-awq laer aernaeq-eu lof-aer, aqdui khawf mr-eu tsaq mae. Ngar jan yif luf mir-a lor. Maqngeur nar, ghaq baq luf nya siq lor laer, yawqhar yawqha lawqhaw-awr tser mr haw-awq. Yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awr tser mr-eu baqdanae, yawmuiq aqjeq dovlar-eu nga laer hawsher. Lawqhaw-eu ghawqmya jeq aqdui khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq jan-eu nuima lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer, yawqjeq navluf kufni or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni, or or-aer jawr-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tser mr-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu ngaq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawqghaq navluf artiv gorler-eu laer ghae ngae yabi mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tser mr-eu jeq keuvle-eu maeqhu yawmuiq-aer daq coerni laeqhmq-awq. Smr jeq tiqjeq, tser mr-eu jeq keuvle-euq nar, artiv bi gorler-eu laer nga laer haw. Oeq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha artiv yawgor-eu hawr-eu aqcawq nae artiv bi yurgor-eu-aq, Miqyaer nae artiv bi yurgor-euq gar tiqpawf-iq maqciq caev nya-a. Ngaq jeq tiqjeq, ngaeq-aer muiq-eu mrmyawq ngaeq-aer tser mr gar yadaq-eu lof-aer, aqdui khawf tser mr gar daq-awr nae taef-aer geufnya nga laq laer duqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 22 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer hawsher, Aqbyaqhaq tser mr-eu jeq-anr yamawr-euq mae. Tiqkhaeq myanrlar ngae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-or laer kur ngae, ngar heugar jawr ma laer of toq naeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, Nawr aqli tiq ghaq taef jawr-eu mirnae nawr gaqdui dui-eu mae. Nawr gaqdui dui-eu nawq-euq aqli Irtsav-anr, Mawrliryav mirkhanq-anr sheuq-awr ir-awr, khoergar irkeuv nar, ngar nawq-anr gawqjawq tiqjawq maeqnaeq ma. Gawqjawq khoerjawq khoertav ngaq-anr ircav-euq ghawrmawr lawrnaeq laf laer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Khoermirnae, aqnyaf dayaq ghovdov ir-awr, Miqyaer nae aernaeq-eu khoertsanr-anr lekeuv ngae, Aqbyaqhaq lawrduq gawq-awr, miqdzaq ganqdav-awr, aqyawf aqli-anr paf cuf-awr, miqdzaq ganqdav taq-euq khoertav paf dav-awr, aqyawf aqli-anr cawv saef-eu laer micaer jirbaf ghawrdov-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer mq khoertav jawr-awr, Aqbyaqhaq-or, Aqbyaqhaq-or laer kur-eu gar yagaq-awr, Ngar heugar jawr ma laer Aqbyaqhaq gurkhof naeq-eu mae. Aqli-anr tiqjeq-iq taqpar janr. Nawr Miqyaer-anr gaq-eu garkawv nymq-mr ngar yasiq duq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqli tiq ghaq taef mirnae Miqyaer-anr maqlawr naeq peuq nya laer nawr maqaer-a laer aernaeq-eu mae. Aqbyaqhaq jawqjawq-aer hawngae, yawryaq aqbuq tiq mawr uqcoer bawduv-anr tanqngeuq taq-awr jawr-eu gar yamawr-awr, yawr khoermawr-anr nyaeflaf ir-awr, yawr khoermawr aqyawf aqli-euq danyar lawrduq khoertav miqdzaq-anr janpuiv-awr, Miqyaer-anr lawrdan naeq-eu mae. Aqbyaqhaq-anr keuvle-euq tser mr-eu jeq khoer-aq, shaqdui dui-eu tser mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr nawq-euq aqli saef-awr lawrnaeq laf laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer Irtsav-anr aqdir bisaef-eu laer maqngeur-a. Aqbyaqhaq-euq nuima-anr lawqhaw-eu taefmae. Aqbyaqhaq aqdir aqyawf-euq dawq-anr narhaq ngar lor laer tser mr haw-eu taefmae. Miqyaer aqyawf-anr teulof-aer tser mr haw-eu nga laer Aqbyaqhaq maqsiq nya-a. Aqyawf-euq gharduq shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, Miqyaer nuima tsaqni aqyawf mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq Daqbir khawf tser mr-eu jeq-anr ghawqmya jeq-anr yadaq-eu mae. Tsaq-eu dawr-eu Miqyaer-aq, nuinoeq hawr-eu nuima-anr tser mr-eu mae. Arhu jawr-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer tser mr-eu maqngeur-a. Iqnan jawr-eu sheuqghae-eu deuq-anr khawf tser mr taef-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 9, yawhuiq 7 yawnyir 9 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aer-eu mae. Nawr ngaq-euq nuima-anr pyaevtser-euq mae. Nawr uqcif paw ngaq-anr hawle-euq mae. Nawr ngaq-anr tser mr haw-awr, maqtsaq-eu jeq maqmawr-aq. Ngar ngaq-euq khaqmae maqbi laeq-ir laer noeqcaev taq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser haw-awr tser mr haw-awq. Ngaq-euq nuima-anr povduq-awq. Miqyaer-or, ngaq-anr pyaevtser-awr, ngaq-euq nuima povduq-awq. Ngaq-anr tser mr-awr, ngaq-euq nuinoeq nuidur tserduq-awq. Ngaq-euq lafkhoer yawdoer jeq anr nga laq laer hawduq-awr, ngaq-anr mqmaq maqbyav yarzir yif-eu garma-anr sheuqghae laq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr yif nga laq laer tser mr-eu siqjeq jav mae. Tiqjeq-aq, yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax yif nga laq laer tser mr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tser mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq-anr hawpir-eu gar tser mr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, baoq ymq-eu garkawv tser mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-eu garkawv tser mr-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv tser mr-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, ya-euq aryamq aqjox-aer ymq-eu nga laer tser mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae jeq-aq, aqdui yawnyir jeq-anr mr ngae sarjax yif nar, maeqhu paw gar yawhuiq jeq-anr hawr-eu aryamq-euq larghov khawf panlar nya mae. Heuzir-aq, yawr khaiq yawdoer-eu mirnae aryamq kharya ngae, tiqpawf-iq maqbi smq-ir ni mr taer taeq-awq. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 16, yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, nawmaf ya-euq muiq-eu aryamq-anr gardanr coeqni ymq-awq. Aqjeq mirnae aernar, arnan aryamq heu yamq-aq, khaiq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 10, yawhuiq 16 yawnyir 10-anr hawsher. Tiq, yawbae jeq-aq, gar yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax yif ngar-a laq laer tser mr-eu jeq mae. Gar yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax yif-eu tsawrhaq gar yawhuiq jeq-anr mr ngae khawf, sarjax zif taef-a. Gar yawnyir jeq-anr mr ngae, sarjax maqzif-eu tsawrhaq gar yawhuiq jeq-anr mr ngae khawf, maqshuif maqdawr-a. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-anr noeqtmq-awr mr-eu nga laer tser mr-eu jeq, yawmuiq jeq mrluf-eu nuima lafkhoer aqjeq noeqtmq-awr aqjeq ghae mr-eu nga laer tser mr-eu jeq keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 9 khawr-eu 11, yawhuiq 1 yawnyir 9 khawr-eu 11-anr keuvni hawsher. Naef Saqdaq Miqyaer jawrgar le-awr, Yawrbav-euq garkawv heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf-anr muiqler duq maqjav gar, Yawrbav nawq-anr uqduq tanq taef-a lor. Aqyawf-anr hawr-eu aqyawf-euq nymrjir-anr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawr yawmuiq paq-aer hawpir naeq-awr, aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawr guiqlanq bif-awr, mirkhanq khoerkhanq-anr tiqbyan ni jawr-eu jeqzaq khoerdeuq nawr aqyawf-anr biftaq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf-anr nawr yurkhof naeq jir lawnmr-aq, aqyawf nawq-euq myavkhaeq tuvni nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a laer naef Saqdaq Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Muiq taef-a. Aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf ngar nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Aerkhawf, nawr aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqlav tanq taqlav nar laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Miqyaer jawrgar nae dov-ir-awr, Yawrbav-euq ghawrmawr mawrlan-aer shaqciq biciq-awr, bi nar bi gawr-awr, Yawrbav kharjawr kharjav-eu jeq kar mawrnymq dawqtawvluf, aqli aqbur dawqtawvluf naef Saqdaq nae lavcawv jir-euq mae. Aerkhawf, Yawrbav Miqyaer-anr dawqdoer maqngaeq-a. Miqyaer-anr maqbyaer ni yif-eu gaq-eu gar naef Saqdaq yamawr-eu mae. Miqyaer naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Yawrbav aqjox-aer nga. Aqyawf lof-aer sarjax yif-eu muiq-eu jaq-eu mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a. Aqyawf ngaq-anr uqduq tanq-awr yawlaeq yawca jeq maqya mrni yanr duidui-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Aqyawf yawlaeq tiqjeq maqjav gar bikhaeq-ir laf laer nawr ngaq-anr shar-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yawrbav Miqyaer-anr gaq-eu jeq-anr naef Saqdaq tiqjeq ghae-awr nae-iq maq lavpar nya-aer daq yaga saef-euq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq shafdawr-eu maqbaw, daq gaq-eu maqsiq nyani khaiq duidui-awr, tsawrhaqzaq-anr lavcawv lavluf-eu murjur jur-eu yawsanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq murjur-anr yanr-awq. Arhu taef-aer maqngeur. Nymq-mr keuvni tsawrhaqzaq-anr murjur jur-eu lanrju khmr taq-euq mae. Pyurshuir-anr maerjuir bijuir-eu, smrkhoeq bikhoeq, tanrjoe bijoe, tsawrhaq bidiq saef-eu heu-aq, naef Saqdaq nae khmr taq-euq lanrju mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq-or, yanryanr-aer jawr-awr guiqlanq yashar mae. Nawr guiqlanq shar ngae, kuvlawv lafkhoer urler-awr larghov piqtaeq-awr shar-awq. Tsawrhaqzaq maqmawr nya khawf, Miqyaer mawrnya-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr guiqlanq biflaf taef-a. Smr jeq tiqjeq, aqdui ya-awr jav-eu pyurshuir-anr dzoeqdzaq aqjox-aer mr-awr hawpir-eu nga laer tser mr-eu jeq keuvle-eu mae. Aqdui pyurshuir garkawv-anr yawkhav-aer yayanr mae. Yawsanr ghaq aer-eu, Yawmuiq nga. Sarjax yif-eu yaqkhav. Yawmuiq ghaq-or, nawr gar yawnyir-anr mr ngae sarjax yif-euq mirnae, ngar nawq-anr gar yawhuiq bimr ma. Nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, baoq ymq-eu garkawv tser mr-eu heu-aq, sheuqghae-eu deuq yawqha-euq khoertav aryaq ya-euq tsawrhaq-anr aqjox-aer haw-awr nuima taq-eu nga laer tser mr-eu jeq mae. Jeular ngae, Pawrluv huiq-awr gor-eu artiv-anr mr-euq khawf, nuinanq nuiyu anr-awr jawrluf-eu aqyuif aqtsu-euq lafov ga-awr bawqtsaq-awr Miqyaer gar mr-ir-euq mae. Iqbax maqtaq ni iqbax pyaeq-eu garkawv tser mr-eu heu-aq, aqcawq nuima lavnar lavcawv lar ngae, noeqdzeur jawrdzeur nya-awr iqbax pyaeqnya nga laq laer tser mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni laejae-awq. Muiqlar shawrlar ni khawf laejae-awq. Maqmuiq maqshawr nar, Sanqpaq Miqyaer-anr maqya mawr-a. Nawmaf yawmuiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nmq-mr de. Nawmaf-anr ban-eu mur-eu khaqjawf ni ghae-eu duqcir nawmaf-euq lafkhoer dovle-awr, armaf maqlan-anr dovlar-eu bawle. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqcawq-euq iqbax pyaeq-awr nae taef-aer, Aqda Miqyaer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqdui ghawqyawf yawf-awr guiqlanq kharshar ngae, tsawrhaq tiq ghaq nav-anr iqbax taqluf-eu jeq javluf nar, iqbax pyaeqnaeq-awq. Khoerlof-aer jan nar, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda khawf, nawmaf nae mrbanq lavbanq-eu jeq-anr iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv tsermr-eu heu-aq, sheuqghae-eu deuq-euq daefzir-anr naef saqdaq lavcawv-eu laer lar ngae, Miqyaer-anr ghoe-awr zifdan ni yawfnya nga laq laer tsermr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aryamq arlawr-anr gardanr coeq-eu jeq bi ymq ni sheuqghae-eu deuq bigeuf-eu laer Miqyaer tserdov-euq mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Aqjeq mr laer noeqtaq le, pyurshuir myawqganq povle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daeqpar-awq, aqkaqzaq gharduq ma laer noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kur nae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr ghawqluf nae, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbi dzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awr, daefpar-awr, Aqkaqzaq gharduq mqmaq laer noeqtsaev-awr, pyurshuir taef-aer povpov taqpar dzawr. Nawq Miqyaer-anr ngar kurluf mae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, Aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr ghawqluf mae, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Nawq Miqyaer-anr ngar kurluf mae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, Aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr ghawqluf mae, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq ir ma cawqdeuq-or.